Sagamos. Oras sa Radyo DCGB. 2 minutos pasado alas 5. Maray na hapon mga tugang oya po ang mga baretang unyan para sa agadigdi sa Radyo DCGB. Mga baretang maralawa sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DCGB sa mga baretang unyan para sa aga. Sa detalles ka mga bareta, sigurado na supply ng bakuna kontra sa COVID-19 sa Pilipinas. Ini sigun kay Vaccine SAR Carlito Galvez matapos masilyuhan ang pagbakal ka nasyon nin 106 milyones na sagkod 108 milyones doses nin COVID-19 vaccine kasunod kan pagpirma sa 5 term sheet sa mga drug manufacturer. Ipinahayag ni Galvez na target ng Pilipinas na makabakal ng 146 milyones sa good 149 milyones doses nin bakuna. Enot ang sinabi ni Galvez na mabakal ang Pilipinas nin mga bakunang gibo kan Sinovac kan China, British drug maker na AstraZeneca, Pfizer kan Amerika, Moderna asin Serum Institute kan India. Pigdalauman na mag-abot sa nasyon sa bulan na ini ang mga bakuna hali sa China. Target kan gobyerno na mabakunahan sa second quarter kan 2021 ang economic essential workers. Sigun kay Vaccine SAR Carlito Galvez na ang mga economic frontliners kay bana na sa mga tatawan ng prioridad kan gobyerno sa COVID-19 immunization drive. Ipigrekomendar man kan Metro Manila mayors na isabay ang economic frontliners sa mga dapat kaining mabakunahan. Ang mga empleados kan food industry, social services, as in life support services, kay banan sa economic essential workers. Dai panatatawan kan World Health Organization in emergency use listing ang AstraZeneca para sa COVID-19 vaccine kaning. Sigun kay WHO representative to the Philippines, Dr. Rabindra Abiyasinghe, na maski natawana kan Food and Drug Administration in Emergency Use Authority ang AstraZeneca vaccine, dai pa man ining AUL hali sa WHO. Nasa proseso pa ang pag-review sa vaccine portfolio na pigdalauman na matatapos sa masunod na semana para makapag-deliver ng bakuna ang COVAX facility kay po nindang makasabay sa EUL kan WHO. Pakihuron ni Abiyas Singhi sa mga nasyon na natawan ng COVAX allocation, natawan ng prioridad ang mga healthcare workers dahil sinda ang nag-aataman sa pasyenteng may COVID-19. Magagarumduman na nasa 117,000 doses kan Pfizer-BioNTech, 5.5 milyones kan AstraZeneca vaccine ang maabot sa Pilipinas sa erarum kan COVAX facility. Nagtutubod si Octa Research Team Fellow Dr. Butch Ong na posibleng magpuuna ang downward trend kan COVID-19 research o kaya sa Pilipinas. Pag-abot kan Marso, ipinalawanag ni Ong na nagilaom siyang pag-abot sa katapusan kan Pebrero sa Good Marso, may pagbabago na, asin pababa na ang mga marestrong kaso kada aldaw. Katakod kini, mas hababa sa 1,500 ang COVID-19 cases na nakakadagdag kada aldaw. Pwede nang turusan ang mga protokol na ipinapautob asin diit-diit nang makabangon ang satuyang ekonomiya.
Enot ang sinabi ni Acting Socio-Economic Planning Secretary Carl Kendrick Chua na posibleng turusan na sa masunod na bulan ang quarantine restriction sa mga iba-ibang lugar sa nasyon. Tinawanin doon ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong na irrevocable resignation niya bilang contact tracing SAR. Sigun kay Magalong, makikipag-uron pa siya kay COVID-19 Response Chief Implementer Carlito Galvez as in Deputy Chief Implementer Vince Dizon para pag-ulayan ng issue. Siriman, inako ni Magalong na susunodon niya si Presidente Rodrigo Duterte kung susuguon siya kaining magtinir bilang contract tracing SAR. Alagad, kumpiyansa siya na diin na maabot pa sa Presidente ang nasabing issue. Sa ngunyan, nanganganat si Magalong sa contact tracing effort sa Buntok asin La Trinidad Benguet. Asin mag-uulay sinda ni Assistant Secretary Franz Laksamana kan Department of Health asin team kani para maituro ninda ang sendang analytical tools lalo na sa aspeto kan link analysis. Matapos magsumiter kan sa iyang irrevocable resignation si Baguio City asin contact tracing SAR, Benjamin Magalong dalang sa pagsuway kini asin kan sayang agom asin nagkaparang celebrity sa health asin safety protocol matapos mag-atindir sa sarong parte sa Baguio City kan mga nakaangi aldaw. Sinabi ni National Task Force Against COVID-19 asin Vaccine SAR Carlito Galvez na wara ining kapareho asin day siya matugot na mawara sa team si Magalong. Sinabi ni Galvez na masakat siya sa Baguio City ngunya na weekend asin kakauruno niya si Magalong tanganing dahil na kini ipaglawas ang sa iyang pagdimitir. Sinabi pa niyang bihira ang siring kay Magalong na may delikadesa kaya aminado siyang madedefisilan sindang makahanap nin kasalida kay ini. Paliwanag ni Galvez na nakula ang maitatabang ni Magalong sa pagbababa kan kaso ng COVID-19 sa nasyon dalan sa ipinapautob kaning sistema sa contact tracing. Enot kani sinabi ni Magalong na kung si Presidente Rodrigo Duterte ang magsasabing dahil siya maghali bilang contact tracing, masunod siya digdi. Miaras tanto, dagdag na baret, hali dyan sa luwas si Ans Galero. Ans, kamen. Bahan ng unyan sa mga pinagmumonitor kan Legazpi City Task Force kay na syudad mga burak as pampang regalo ngunya napapaabot na an aldaw ni na mga puso. Inyo na pag-araman kan DCGB News kay Task Force Kayosan Head Mark Andy Marbella kung sa insendang sinabi na maski na nga ni urol daw na sindang natin burak sa online protect ng syudad bilang ini sa mga pulisiyang pinagpapautong talaga kan gobyerno lokal lalo pang iyaon pa ang presensya kan patakot kan na pandemyang COVID-19. Sinabi ni Marbella na mas pinagahagad nila ang kooperasyon kan mga paratienda kan na mga burak asin iba pang mga gamit sa pagpaabot kan na pagsilabiyar kan aldaw ning mga puso dahilan sa kaipuhan nindang maobserbar man girarayan na pagsunod kan social distancing policy lalo pa na nagkukurumpul-kumpulan ng mga tao kada bes na igwanin na babakalon ng mga burak mo niyan ngayon na February 14. Sinabi ninda na kung dati dakol na mga pinagtatalagang lugar ang lokal na gobyerno kan Legazpi na papapestuhan kan mga siring na paratienda ngunyan solamenteng sa likod na sa nainigigibuhon kan Legazpi Public Market. Dagdag na Bareta, Ans Galero, DCGB. May aras na, di ba pa detalles kan Bareta, nakatalaan magsumitir ang Department of Social Welfare and Development sa Task Force on Vaccination Program kan kinakaipuan na datos na magsaserbing basehan para sa pag-aram sa mga makakaresibi ng COVID-19 vaccination rollout. Sigun kay DSWD Secretary Rolando Bautista na ang gabos na kinakaipuan na preparasyon nakalatag na para sa tatauaning prioridad na mabakunahan. Magigarumduman na ang DSWD ang sinugo na abisuhan ang mga underserved communities may kinaraman sa COVID-19 vaccination program kan gobyerno.
Babawasan ang bilang kan mga benepisyaryong nasa erarom kan social pension program kan gobyerno. Ini matapos magkondukta ang Department of Social Welfare and Development nin cleansing sa listahan kan program beneficiary. Sigun kay DSWD Secretary Rolando Bautista, maaali sa listahan ang mga bako kwalifikado sa programa. Ang fundo itatao sa mga senior citizens sa mga lugar na naipa nakakaresibi kan sendang social pension na nakamandato sa erarom kan Republic Act 9994 o Expanded Senior Citizens Act of 2010. Kanakaaging taon, sobra 3 milyones na indigent senior citizen ang nakaresibi kan sendang social pension na nagkaganda ng sobra 9 bilyones pesos. Sa erarom kan social pension o SOCPEN program, ang mga kwalifikadong indigent senior citizen makakaresibin din bulanan na 500 pesos bilang dagdag na panggasto sa sendang araw-aldaw na pangangaipo. Ang social pension pigdidistribuir sa semestral basis o 3,000 pesos kada semestre o 500 pesos kada bulan sa laog nin 6 na bulan. Ang DSWD nakikipag-coordinate na sa mga kongresista para itaas ang budget allocation para sa programa. Dagdag na bareta hali dyan sa luwas si Luans Barsana. Luans kamen. Ikinaugma ni Congressman Alfredo Pino Garbin kanako Bicol Party List ang naging resulta matapos na aprobahan kan House Committee on Constitutional Amendments na amyendaran ang mga economic provisions ka 1987 Philippine Constitution. Ini ang ipinag-unambitan sa DCGP News ni Garbin na sa iyang pigsisiguro na maamyendaran sana ang mga Artikulo 12, 14 at 16 ngani na mapahuruhalugak ang istriktong economic provisions kana sambit na konstitusyon. Sa aldaw man na ini, iyo ang ika-34 taon kan pag-ratify ka na 1987 na Philippine Constitution na kung sain susog kay Garbin talagang dapat na amyendaran na nasambitan ng konstitusyon may kinaraman sa siring na bagay. Tanganing na mga makapalaog nin mga dagdag na mga investor hali sa ibang mga nasyon. Tanganing ng makatugang panin na trabaho sa mga Pilipino. Sinsusog kay Garbin sa paagi kay ni, may iwasan na ang pagparaluwas sa nasyon ka na mga nagtatrabahong domestic helpers, mga OFW sa siniba pa. Ilan ta magkakaigwanin mga panibagong oportunidad digdi sa palibot kaya sa paagi kay ni si Garbin nagpapasalamat sa sayang mga pag-iriba sa House of Representatives lalo na sa sayang komite. Ilan ta sinuportaran ang sayang lakdang nasa iling niya iyo ang makakatabang ngani na bumangon ang ekonomiya kan Pilipinas pagkatapos na mabugsok ini darakan COVID-19 crisis. Dagdag na bareta, ako po si LBB. Siniguro kan Department of Social Welfare and Development na nagkakondukto na sinda nin manual payout para sa mga daipa nakakaresibinin ayuda sa erarom kan social o kaya ikadawang pago kan Social Amelioration Program na pag-araman na nagpahayag din pagkakaalarma si Batangas Mayor Edelberto Dingdong Punggos na nasa 1,151 S o kaya SAP2 beneficiary and ay panakaresibin in emergency subsidy sa erarom ka nagpasunang Republic Act 11469 o Bayanihan to Heal as One Act. Sigun kay DSWD Secretary Rolando Bautista, nag-aagay sinda ng dispensa dalan sa pagkakaigwan ng delay sa distribusyon kan cash subsidy. Nag-aaral na sindanin tabang sa Bangko Sentral kan Pilipinas sa pagtataonin ayuda sa paagi kan financial service provider. Siniguro ni Bautista, nagagibo na manual payout ngunyan o sa aga para sa natatadang sub-recipient sa nasabing banwaan. Sa ngunyan, maabot sa 23 milyones na family beneficiary ang nakinabang na sa 200 bilyones pesos na SAP program. Ang iba pang detalles kang Bareta o mientras tanto, dagdag na Bareta halid yang sa luwas si Ans Galero Gararay. Ans kamen.
Kinumpirma ni Alcalde Noel Rosal na residente kan Barangay 40 Cruzada, Legazpi City na pinakabagong kaso ng COVID-19 na nairehistro sa syudad kan Legazpi. Sa iyang sinabi na ini pinangaralan na si Bicol patient number 4353 sarong 71 anyos na babae, residente nga ni kanasambitan ng barangay asin sarong private na employee. Sa ngunyan pinag-establish pa na history of exposure kanasambitan ng pasyente mantang nairehistro man ang sa iyang mga sintomas o onset of illness kanakalihis na Enero 30, 2021. Kaya naman na dapat ni kadit ang mga residente kan na Barangay Cruzada dahilan sa sangunya naka-isolate nini sa designadong fasilidad kan lokal na gobyerno kan Legazpi may kinaraman sa COVID-19. Sa kunyan, sinabi ni Alcalde Rosal na nagpatong na sa 12 naman ang aktibong kaso ng COVID sa syudad kan Legazpi pod pa kan mga nakalihis na daw. Mantinido man ang pangapodan kini sa lambang siro o lambang mga Legazpenyo na magsunod sa magaganigong health protocols na nga malikayan ang mas paglangkaw pa kan kaso kaini sa mga maabot pang aldaw. Dagdagiraray na Bareta, halis sa luwas, Ansi Galero, DCGB. May arestando pag-iimbestigaran kan Department of Tourism ang posibleng pagkukulang sa quarantine measures ni sarong hotel sa Boracay matapos maghelang nin COVID-19 ang saro sa mga empleyado kay ni magigurumduman na kinonfirmar kan UE Hotel and Resort Boracay na saro sa mga personalis kanya nagpositibo sa COVID-19 kan Enero 26 dalan para suspenderon ninda ang sendang operasyon. Ang empleyado asymptomatic asin tulos man na ibinalyo sa sarong temporary facility pero nagduluwas na ibinugtaksa na sa barracks kan mga gwardiya ang infected employee imbis na sa hotel facility bago ipinadara sa quarantine facility sa Kalibo, Aklan. Sigon kay Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat, na isinakat na ninda ang isyong ini sa Department of Labor and Employment asin sa local government unit. Sinugo man niya ang sa Indang Regional Office na magpadara ng formal endorsement sa DOLE para imbestigaran ang insidente. Nanindugan man hotel management na ginibo ninda ang gabos na mitigating measure. Mientras tanto, piglinaw kan Commission on Higher Education na voluntaryo asin pipiriton ang mga estudyanteng may kursong medisina na maglaog sa eskwelahan matapos tugutan ang limitadong face-to-face classes. Sigun kay CHED Chair Prospero de Vera na solamente ang mga higher education institutions sa medicine as in allied health services o kaya sciences, siraram kan general community quarantine as in modified GCQ area ang pigtutugutan na makabalik sa face-to-face classes. Sinabi niyang solamenteng edad pa itaas o ang mga nasa third as in fourth year sana ang tutugutan na makalaog digdig. Pero digdig, kay puan man na mag-apply ang mga eskwelahan sa CHED, ang mga estudyante, ang mga face-to-face, kay puan tawanin alternatibo kan mga universidad kung kaya sinda dapat magkaigwaning konsultasyon sa siyang mga estudyante asin mga magurang. Siniguro man ni De Vera na para meres na isa-shutdown ang eskwelahan. In kaso, may raise rong kaso ng COVID-19, may kinaraman sa pag-atendir sa face-to-face classes. Nagpaabot ng diretsa na mensahe sa Foreign Affairs Secretary Teddy Locsin kay Vice Presidente Leni Robredo may kinaraman sa bagong tirada kay ni sa Duterte administration. Sa sayang tweet, sinabi ni Locsin kay Robredo na naambot sabiyon o sa definition kan Cambridge Dictionary, tigsasabihan ang sarong tao na magsilensyo. Sinabi ni Locsin na magtabang na siya ang Vice Presidente sa gobyerno. Magagarumduman na inaga ni Robredo sa Duterte administration na pundohon ang pagiging defensive may kinaraman sa atrasado asin maluyang aksyon kay ni sa COVID-19 pandemic. Mientras tanto, inilansar ni Alcalde Isko Moreno kan Manila ang Maynilove sa Megan Garden sa Manila. Ini bilang parte kan selebrasyon kan bulan ni mga puso o Valentine's event ngunya na Pebrero. Sigun kay Moreno, kamautan kan gobyerno lokal na matabangan ang mga saradit na negosyante na makabangon sa pandemya sa COVID-19. Mailing sa Mehan Garden ang 35 booth na nagtatangro ng candlelight dining experience with pianist and violinist, scented candle, photo booth, asin mga burak. Kinabi ni Moreno,
na bako an pagpapailing ning pagkamot ang tangro kan Mehan Garden kundi an matabangan ang mga negosyante. Pahayag niya na enjoy the atmosphere, enjoy the season, enjoy the love, show love not hate. Maabot sa 200 na trabaho ang nakrear sa Maynila event. Bukas ang Maynila poon Pebrero 1 hanggang 15 alas 4 ng hapon sa kod alas 11 ng Banggi, Aroaldao o Borobanggi. Pabor sa mga konsumidor ang ipinalawas na direktiba ni Presidente Rodrigo Duterte may kinaraman sa price ceiling sa karning urig asin manok. Sigun ini kay Rosendo So, Presidente kan Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, alagad siguradong mabagsak ang pork producer. Sigun sa iya, ang pigahagan ninda sa Department of Agriculture iyon tabang kan gobyerno para maski papaano dai maglangkaw ang presyo kan urig asin manok na dadrahon sa Luzon alis sa Visayas asin Mindanao. Puminalag ang pork producer sa nagdalataw na pagmanipular sa presyo kan sendang mga produkto sa tao man kan pag-itaas kay ni sa merkado. Tanong nindo ni Nicanor Briones, Vice Presidente kan Pork Producer Federation of the Philippines, na ang itaas kan presyo kan karning urig dalan sa African Swine Fever nakaapektar sa income kan hog raiser. Sinabi ni Briones na naghahanap sa nanin mababasol si Agriculture Secretary William Dar sa nag-itaas na presyo nin urig, mantang ang totoo kulang ni marahay ang supply nin urig sa Luzon matapos mawara ang sobra 5 milyones na urig dalan sa ASF na dain na kontrol kan gobyerno. Pwede nang 50% kan supply nin urig ang mawara sa Metro Manila pag ipinautob ang price ceiling na epektibo sa Pebrero 8. Igrekomendar kan Department of Trade and Industry ang pagpautob ng price freeze para sa wholesale trading asin transportation kan pork asin poultry product para masiguro na mababawasan ang pag-itaas kan presyo. Enot ang ipinag-orden ni Presidente Rodrigo Duterte ang implementasyon ng price ceiling sa mga piling pork asin chicken product sa Metro Manila sa laog ng 60 dias. Sa pagdangog kan Senate Committee on Agriculture and Food, sinabi ni DTI Secretary Ramon Lopez na parte ini kan sendang proposal sa Department of Agriculture na rekomendar kay Duterte na magpulas ng direktiba na magpautob ng price ceiling sa manok asin urig. Tinawan ni Lopez na ang price freeze bako dapat limitado sa retailers pero kay banan dapat ang wholesale sector. Pabor si Lopez na dapat i-apply ang suggested retail price sa gabos na level kan supply value chain. Base sa iyang pagkasabot, pigrekomendar sana kan DA ang price cap para sa retail price kan manok asin urig. Dapat man ay konsiderar ang mga adjustment na ginibo kan mga producer asin trader dalan sa supply limitation. Sa araram kan Executive Order 124 na nagpapautob ng price ceiling ang presyo kan pork kasim asin liempo dapat nakapako sa 270 pesos kada kilo asin 300 pesos kada kilo. Para sa manok, ang price ceiling kay ni dapat 160 pesos kada kilo. Ikinaugma kan liderato kan Kamara de Representantes ang palusot o paglusot sa ikatulo asin pinal na pagbasa kan propestong lakdang na magtataon ng poder sa presidente na suspendaron ang pagpalangkaw kan contribution o premium hike sa PhilHealth asin Social Security System. Sigun kay House Speaker Lord Alan Velasco, ang pagtataon ng poder sa presidente may kukonsiderar na pinakang tamang aksyon tangani mataon ng ginhawa ang publiko sa tawakan pandemya. Pigdalauman na maabot sa 30 milyones na PhilHealth members asin sobra 37 milyones na SSS members ang makikinabang digdi. Oras na suspendaron kan presidente ang aumento sa singil. Enot kanina kalusot sa ikatulo asin final na pagbasa
sa Kamara de Representantes ang House Bill 8461 as in 8512, mga propestong lay na ibinusol ni House Speaker Lord Alan Velasco para makatabang sa lambang Pilipino lalo na't may namamatayan pang pandemya. Porsigido ang Department of Education nakasuwan ang mga nasa likod kan mga nakalusot na palpak na learning modules na pigagamit kan mga estudyante. Sigun ini kay Education Secretary Leonor Briones, kasunod kan inilansar nindang Error Watch platform para simbagan ang mga concern mananangod sa mga module. Kinabi ni Briones na bako gabos nasala sa mga module gibo kan DepEd as imposibleng saro sa mga kausa kan error iyo ang paghidali kan mga paratokdo na gibuon ang mga module para tulos may pabakal sa senda mga estudyante. Enot nang nagpayuda sa Department of Justice si Briones para mahampang ang mga tawong nagbabasol sa DepEd sa mga sala sa self-learning module. Sobra 40 na ang resibinindang report may kinaraman sa mga factual as in computational error sa module, siriman sa format as in grammar kini. Iyan mga tugang ang detalles kan mga bareta ngunyan para sa aga digdi sa Radio DCGB. Sa pagara kan mga pag-iriba, Marcian Madrid, Big Boy Tanay as in Manny Totanyes o kaya Ronald Baldo sa Lado Technical. Ako po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kang sino pag-antabay. Maski sa iba kapag poon, sa Red Horse man sana ikamatapos! Red Horse Beer, kusog kanta maberba kung wasak. Diktiman sana ang pulik mo, diktiman sana ang pulik mo. Red Horse Beer, kusog kanta maberba kung wasak. Sa Red Horse Beer man sana ang kulit mo! Red Horse, extra strong. The #1 beer, hindi lang tama. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Derechahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay Resistensya Nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Patibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay Resistensya Nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute.